A Kab, hais tias kom nrog lawv sib ci, yuav mus nrog lawv sib tiag tiag li. Txhob tsuj dej, txhob tsuj dej. Nim ntsuab tiag tiag li na. Tsuag nrog tus ob pem ntawd ua si sob. Peb txhom kiag ha. Txhom kiag seb. Txhom kiag, txhom kiag, keej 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 keej. Ua tsis tsuag koj tsis pais pais. Ua qaib yuav muab tho. Pais na, koj tsis pais wb pais koj nyob na. Nws nim ntsuab xav ua si xav rau dej tas zog, kev mus rau dej tod. Ceev na. Tsuag pais tsev, tsuag, nej dhia pais puag tom ub tod, tsuag tsuag tsuag, dhia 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 dhia. Tsuag tsuag tsuag, dhia ceev ceev pais tod tod haj yam. Dhia ceev ceev. Npaum nkaus li cov twm uas yuav quav tso tshav, npaum nkaus li cov npua lawv quav tso kiag tau li av zoo siab sim neej. Tsuag mus nrog me ab nrad ua si. Pais, pais nrog me ab me nrad ua si sob. Hais li cas los ua ntawd li na. Tiag, txaj txaj muag. Tsuag, pais tsuag. Pais. Cas nws cuag nws tsis tau pom tej no dua. Lawv tau tuaj dua, lawv tau tuaj dua, lawv tsis paub li. Ceev, a ka, a ka, tsuag kav tsij mus, txhob paug yug niag twm hwb mus nram dej pem los taub hau txhob paug. Ua nev los nres, tsuag nres, nres nev los. Pais lauj. Dhia dhia lauj, tsuag tsuag dhia dhia lauj. Tsuag kab me dhia dhia lauj. Tsuj, tsuag xav tsuj dej tiag tiag, xav li yam av no tiag tiag li. Tsuag tsuag na, koj tsis pais ceev ceev, ua twb tuaj, ua twb tuaj, ua twb tom nkaug li os. Tsuag, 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 nres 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 tsheb los lawm nres. Tsuag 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 dhia ceev ceev. Tsuag tsuag dhia ceev ceev mus caum hlob, tsuag tsuag hlob mus. Nws mas nim ntsuab tshaj pom txog pas dej xav muab tsuj tag. Tsuag neev los. Tsuj, tsis txawj tiag tiag li. Dhia tib tug mas ceg lem tod lem tod. Tsuag, hlob noj noom tod na. Tod na, hlob noj noom lawm tsuag tsuag. Dhia ceev. Pais pem liaj los. Mus tso dej pem los tib tug taub hau txhob paug. Ceev ceev, hlob tuaj tod, tsuag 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 tsuag. Koj pais dab tsi pem koj thiab na? Tseem mus rau pas dej, tsuag hlob pais tod, koj tsis pais hlob pais. Tsuag hlob pais. Kab me nyob na, tsuag tsuag hlob pais. Tsuag koj saib hlob caij neev tod na. Lawv muab tsuj kom tag xwb. Tsuag tsuag, tsuag, tsuag tsuag, tseem xav xav hauv ib chim cov muab tsuj lub pas qis qis neeg yuav mob nplaws lawm. Txhob ntsia ntsia mas koj ntsia dab tsi no? Tsuag tsuag. Qis qis neeg li os, hlob tsis pub li os. Pais, tsuag pais tsev os, pais tsev os. Ntxub tiag, los txog kev tshuam. Muaj tsheb thiab, tsaus ntuj. Tsaus ntuj, dhia ceev ceev, dhia ceev ceev mus tom tsev tsaus ntuj. Tsaus ntuj. Tsuag, ib me nyob nrad sav, ua tsuag tsuag li tej nyob nrad. Tsuag, tim no yog taj laj na, tim no yog taj laj. Lawv yuav lawv khaub ncaws tshiab los. Taj laj zoo nkauj tiag na, taj laj muag khoom nyob ze ntawm tsev no. Muaj tsho muag ris muag tsho zoo nkauj xwb. Ntawm no ces txoj kev mus tom tsev na. Tsuag tsuag na, koj tsis tsuag tsuag es me pais. Tom no ces yog yuav mus tom tsev. Ho lem rau pem tus nyuam tub pais rau sab pem dawb dawb, cov tsev dawb dawb pem no yog hoo hias na. Pem no yog txoj kev mus tom tsev. Cawv, tab tom mus tom liaj los txog no. Tsuag tsuag, kab me tsis dhia dhia, dhia dhia, dhia dhia tsuag tsuag. Ceev ceev, kab me tsuag tsuag, leej twg nyob nrad? Ntshai ib me tuaj ntshai. Khiav mus pem os. Ntshai me tas ib. Los na, koj tseem mus pem koj, koj yam mag nplawm ho. Tsuag tsuag, dhia ceev ceev, dhia ceev ceev, dhia ceev pem rau nrad no. Tsuag tsuag, tsuag tsuag, ib me yuav muab nplawm li os. Dhia ceev tsuag tsuag, dhia ceev ceev los hlob pab. Dhia ceev ceev, dhia ceev, tsuag tsuag, tsuag tsuag, me caum nplawm. Tsuag, dhia ceev ceev. Ua, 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 ua. Tsuag. Nws tsis mus tsuj av hauv, tsuag tsuag ib me los muab nplawm li os. Tsuag ib me muab nplawm zaum no li os. Tsuag tsuag khiav mus, tsuag tsuag khiav kiag. Tsuag tsuag khiav ceev ceev, tsuag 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 tsuag. Tsuag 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 khiav tsuag tsuag, tsuag tsuag ib me los. Tsuag tsuag ib me yuav pam lawm. Nim ntsuab tiag. Los txog tsev, peb tsev nyob no xwb na. Hlob muab nplawm thiab, tsuag tsuag khiav mus deb deb nrad, tsuag tsuag khiav peb deb deb nrad. Pais, tsuag tsuag mus puag nram ib khub nrad. Tsuag dhia ceev ceev mus rau ib dab deb nrad, tsuag tsuag. Dab deb tsuag tsuag mus dab deb. Dab deb, coj nkawd los mus dab deb. Peb dab deb os ab nyuam. Peb dab deb lawm. Tsis yog, tsuag tsuag mus dab deb nram niam hlob Kuam nrad tsuag tsuag. Mus dab deb os. Dab deb os. Dab deb os. Dab deb pem nrad niam hlob hle rau koj. Tsuag tsuag pem nrad niam hlob hle koj. Niam hlob nyob nrad ne. Pem nrad niam hlob hle rau koj. Nws hle koj ncaws dab deb. Tsuag tsuag pem nrad ib hlob hle koj. Nws ris mees txos na.